Mappulo-pulo pada engka ri Pasa Senggo lokkai kantoro jemma tongengnge, iyare'ga riaseng kantoro DPRD Parepare, iyanaritu ri essona Salasae, tanggal 20 uleng 10 taung 2015. Majeppu akkatta mangolona, silasa wedding engka pappinra ri addencanangenna to mapparentana Parepare, passaleng ipalecce'na matti pada engka Pasa Senggol lao ri Pasa UKM, narekko ipammulai pappadeceng ri Pasa Senggol. Nennia paimeng, nasaba napirasai tenna itarima engkangenna, mappulo-pulo pada engkangnge mappassatama ri laleng ruangeng rape paripurna, iyana mattengngeng ipalebbangeng passaleng patette APBD pattola. Purana palebbangeng rape'e, Wali Kota Parepare magatti lao duppai pada engkangnge ritu, nennia mappuada ri laleng pakkakkasa pappaloppo saddae, narekko pappadeceng Pasa Senggole matti sitinaja tangngareng pole ri pada engkangnge. Saya pada kesempatan ini berjuang menurunkan kembali itu anggaran, dan anggarannya ada, dan insya Allah akan dibangun. Pembangunannya itu memang bertahap. Tahap pertama mulai dari Patung Adipura, terus belok kanan sampai Jalan Sultan Hasanuddin. Itu. Itu ditata, ibangun sibawa madeceng. Konsep awal memang adalah dibuat per blok-blok. Keputusan terakhir adalah silakan pedagang. Majeppu purana maringkalinga adanna wali kotae, sining padangkangnge bubara terette nasaba marennu mangkalinga ada-adanna wali kotae. Pole ri kantoro jemma tongenna Parepare, Anastasia Pare TV, mapparapo lao ri sese alebbiretta.